Tatang, inyagankayo iti sidaenyo. Naglutoak ngamin iti bulalo. Ay na, nagimasen. Ay, ala, ay, sumrekka pay, barok. Apag-isu, awan sidak ita. Ay, ket mayat ngarud ti timingko, a, Tatang. Wen ngarud, ay na. Nakasingsingpetka talaga a manugang, Gabi. Sapay koma ta dikanto agbalbaliw. Sapay koma ta agtalinaed ti kinamanagparaburmo. Nakasingsingpetka. Ay, nagasat diay anakko. Ta kas kenka ti nagbalin nga asawana. Ken uray siak metten, a. Nagasatak ta nakamanugangak iti kas kenka. Ay na, bassit la a banag dayta, Tatang. Ala ngaruden. Saanakon nga agbayag, ta sumrekak pay iti trabahok no madamdama. Ala ngarud, ingatka iti dalanmo nga agawid. Tatang, sumurotkayo inton bigat wen. Agawidkami idiay lugar da Gabi. Inkami agpasiar. Ay, ket wen, a. Umayak, a. Mabalin aya a diak umay? Sika met. Ania't usarenyo a lugan ngay? Ay, diay basbassit. Ta datayo laeng met ti mapan, Tang. Saan a makaumay da Manang Gemma. Isurotyo pay la ngamin ida. Sumurotto man diay sadut nga asawanan. Ah? Masursuronak no makitkitak ti panagruprupa daydiay a bayawmo. Naimbag pay diay asawam, ay na, mabangbang-aranak sika. Nangruna no adda ipapetpetna kaniak. Ket nasingpet met diay asawa ni Manang. Nagaget pay nga agtalon. Eh? Nagaget, a. Ngem awan met makukuartana. Kurang iti diskarte daydiay a bayawmo. Naimbag pay diay asawam, ta nalaing a dumiskarte iti kuarta. Naparabur pay. Ken professional ngamin. Isu nga adda natalged a trabahona. Ngem diay maysa a manugangko ngay, ha! Mannalon only. Ah? Dinak pay mapapetpetan met iti kuarta. Ala, ala. Baybay-anyon. Ta ni, nagadu met ngarud ti annakda. Adu ti supsuportaranda nga agasawa. Hay, dayta pay ti maysa a dillawek kadakuada. Nagrigat la ngarud ti panagbiagdan. Ngem, anakda pay la nga anak. Haw! Nakaap-apalda ngarud, Tang, ta adda annakda. Ngem dakami ken ni lakayko, awan pay uray maysa. Ala, ala, saan a bale. Ta napintas ti biagmo iti sidong ti asawam, anakko. Dumtengto dayta, a. Aganakkanto met laeng. Naladaw la siguro. Tatang, umayak man. Addakayo? Tang! Hey! Apay, ania't ibagam, Gemma? Umayak man dumawat iti bulong ti marunggayyo, Tatang. Ken kalamansi. Ken tay bunga man gayam ti papayayo, ta agregregregda met laengen. Mangibatika iti alaenmi idiay lugar da Gabi, tapno adda isangpetmi idiay. Wen, Tatang, bassit laeng ta alaek. Ay, mapankayo idiay lugar da bayaw? Wen a, ta innak man met iliwen ti abalayanko. Nabayag ket dikam nagkikita. Kababain met no awan maisangpetmi. Isu a dimo ibusen dagiti nateng dita a rubayan, ta pasalubongko. Wen, Tatang, bassit laeng ta alaek. Ibagam met ngamin idiay asawam a ta agmula. Uray dagita la koma nateng ti imulana. Adda met mulana, ngem adda idiay kataltalonan. Adayo met ngamin no mapanak pay la idiay. Pambar. Awan ket mulana. Kunkunam la dayta. Dimo ngamin pinili a naimbag ti nakiasawaam. Kitaem diay kabsatmo. Professional ti nakiasawaanna. Adda napintas a trabahona. Isu a mayat ti biagda. Adda pay dua a luganda. Dakayo ngay, ultimo bisikleta ket awan. Tatang. Sa ket anakkay nga anak. Saankay met a banag? Ket, masikogka manen? Saanen, Tatang. Huston diay lima nga appokoyo. Pagsasarunuenyonto met ti annakyo ket awan met ipakanyo. Kitaenyo bassit a, ta nay, narigat ti panagbiag itan. No baknangkayo, wen, uray aganakkayo iti sangadusina. Apay ngata a tunggal mapanak idiay balay da Tatang, kanayon nakasermonan. Awan pay napuotak a dinak sinermonan, lakay. Apay, ania man ti imbagbaganan ngay? Ket tay sigud nga ibagbagana a, ammom daytan, Bulog. Kasla dika met nairuam idiay amam? Kasdiayna met talaga no awan maipapetpet kenkuana. No adda maitedmo, ay, nagsayaatka kenkuana. Ngem no awan, ay sus, kasla kadaksankan kenkuana. Ay, masaksakitanak no maminsan, lakay. Ipadlawna la unay ngamin nga adda paboritona a manugang. Ha? Sangkaidayawna ni Bayaw Gabi. Nagaget kano. Napintas kano ti trabahona. Ken saan kano a naimut. Ala, baket. Ta no agsuertiak met, gaburakto man iti kuarta ni Tatang. Ti la ibagbagam met. Uray koma no pumudno nga agsuerteka, lakay. Saan man. Agsuertiakto, baket. Promise. Manganen, Tatang. Nakaluto ni Nanang. Ay, nay. Nagmayat ti biagko tunggal umayak ditoy lugaryo, barok. Mangan maturog lat kukuak ditoy nagdakkel a balayyo. Ket wen a, kababain met no pagtrabahuendakayo, Tatang. Agrelax kayo ketdi. Ay, wen ngarud. Ngem kababain kada Nanang ken Tatangmo. Amangan no ibagada a sadutak. Saan, Tatang. Umaykay ketdin, ta mangantayo. Ne? Parbangon met gayam, ay. Ay, rummuarakon, baket. Ni, alas 5 pay laeng, nasipnget pay. Ania ti aramidem idiay talon aya? Adu ti maaramid idiay talon. Ala ta innakon. Manganka pay a, ngem awan pay met gayam naluto. Adda pinalongko a tinapay. Isuna ti pamigatak inton madamdama. Agawidakto lattan inton pangaldaw. Nanang, saan kadi nga agawid ni Tatang ita a pangaldaw? Kunana met nga agawid ta umay mangan. Ngem awan pay laeng met. Tinapay laeng met diay binalonna. Innak kadi ayaban, Nanang? Ala man ngarud, anakko. Mapankan idiay talon. Pukkawam ni tatangmo. Nanang! Nanang! Awan met ni Tatang idiay talon. Ania? Ayanna ngaruden ngay? Kunana man nga idiay talon ti papananna. Rinikusko pay idiay kataltalonan, ket awan met. Ania? Ay, sapay dina itugtugot ti cellphone-na. Kasano a makontakta ngay? Mapankamin abalayan. Agyamanak iti panangsangailiyo kaniak, a. Ay, awan aniamanna, abalayan. Ay, wen, adda gayam inted ni lakay a badbado ken sapatos kenka, abalayan. Adda pay kalkallugong. Ay na, nagsayaaten. Apak isu, kasapulak ti kallugong, ta napudot idiay lugarmi. Ay, ala, ala, mabiit laeng ta innak alaen. Nalipatan ni lakay nga inted itay. Nasapa ngamin a rimmuar. Ay, thank you, abalayan. Ay, pakibagamto ngarud ken ni abalayan a lalaki, a. Salamat unay. Narabiianka manen a simmangpet, Bulog. Naggapuam manen aya? Dita laeng, a. Ay, nakalutokan? Aggaokan ta mabisinakon. Sungbatam pay ti saludsodko. Naggapuam kunak? Dita balay da kumpare. Nagis-istoriakami laeng. Ania la unay ti pagisistoriaanyo, aya? Kanayon la a kastan. Marabrabiianka a sumangsangpet, ken masapsapaka a rummuar. Kunam, talon ti pappapanam, ngem saan sa met. Talon met a talaga. Inka aggaon ta mabibisinakon. Adda kuartayo, Tatang? Apay manen ti kuarta? Umutangak koma, paggatangmi iti abono. Abono, abono, abono. Basta agsaokayo, abono ti ipampambaryo. Apay, ania't abonoanyo? Awan met makitak a mula diay asawam. Diay met la pagay ti imulmulana. Ah? Nalpas metten ti panagtatalon. Apay, nag-second crop aya diay asawam? Ay, saan, Tatang. Kay met la gayam, ania ngarud ti abonoanyo? Diak ammo ken ni Bulog, a. Basta kunana met a kasapulanna ti abono. De, pambar la diay asawam dayta. Amangan no adda babaina. Isu ti pangpangtedanna iti ut-utangenyo. Ay, saan a pudno dayta, Tatang. Awan babai diay manugangyo. Nagsingpet ni Bulog. Dimo la ammo, a. Nalaka ti aginsisingpet. Ken kunam a kanayon a marabian a sumangsangpet. Ket masapsapa met a rumrumuar. Pappapananna? Idiay talon. Talon nga? Ania't kuenna idiay taltalon? As-asikasuenna dagidiay mulana a nateng a, Tatang. Ay na, nakitak diay talonyo. Bassit ti naimula a nateng idiay. Diak patien a talon ti pappapananna. Ha? Ay, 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 ay. Baliwem diay asawam, ha? Amangan no agchichicks. Ibagam man ta agpayso kaniak, Bulog. Talon kadi nga agpayso ti pappapanam wenno ania? Ha? Apay, ania met dayta a damdamagemon, Jima? Makikita man a rugrugit ti badok no sumangsangpetak. Diakon pinilit ni Tatang nga agpautang iti kuarta. Ta adda met puntona iti imbagana. Ania koma ti abunuam ken nalpas metten ti panagtatalon? Saanka met a nag-second crop? Ay, dagitay mulak a nateng idiay talon, a? Ay, imposible daytan. Nagbassit ti mulam idiay. Diak patien dayta nga ibagbagam. Ha? No adda babaim, ibagam a dagus kaniak, ta ipagat-pagatko. Ha? Nita, dika man umisem iti kasta, Bulog. Ha? Asino ti babaim? Asino ti pangpangtedam iti ut-utangenta a kuarta? Ay na, awan babaik, baket. Dika ngamin basta mamati latta iti amam. Pammadakesna la daydiay kaniak. Papananyo, Gabay. Nakasukatkayo met. Inkami agpalengke, Tatang. Sumurotkayo? Ay, wen man, ta nay. Awan masidsida idiay balayen. Kastoykon, diak agsukaten. Wen a, idiay met la palengke ti papanantayo. Ay, nagmayat a talaga ti biagyo nga agassawa. Mabalinyo latta ti rummuar iti aniaman nga oras a kayatyo nga iruruar, ta adda luganyo. Wen a, Tatang, ken ag-grocery kaminto payen. Uray siak, ta nay, naibusen ti pangkusinak. Awan aminen. O sige, gumatangtayonton, Tatang. Dakaminton ti mangbayad. Ay na, agyamanak a barok. Awanen ti pangisukatak kenka a manugangko. Mano ti kas kenka kasingpet. Mabilbilang laeng. Umayak man agpasiar, balasangko. Ne, dakayo met gayam, Tatang. Ala, sumrekkayo. Ita laeng manen a nakapasiarkayo ditoy balay, a. Wen, ta kailiwkon dagiti appok. Ay, ayanna ngay ni Bulog? Ay na, saan a matatao ditoy balay ti anakyo, Tatang. Adda man idiay talonen, a. Ay, kasta aya. Ay, ala, aginanaak man ngarud biit, ta innak man sarungkaran ni abalayan. Nay, apay nga addaka, abalayan? Kaano pay a simmangpetka? Itay laeng, abalayan. Umayko man iliwen dagiti appokok. Dida met ngamin agaw-awiden idiay balay. Ay na, kasano kada makaawidda? Ket ultimo pagplitida ket awan. Ha? Mangurkurangesda, abalayan. Ta kasano, sadut met diay anakmo. Inaldaw a mapan agtalon. Ngem awan met magimgimulanna. Mapansa met la agtugtugaw idiay tambak ti talon. Awan met matrabtrabahuanna. Awan mulana. Ay, maasianak iti anakko. Ta mairamramanen nga agrigrigat iti sidong ti anakmo, abalayan. Dinanto met pinilpili ti nakiasawaanna. Ania ngay ita? Natangken ngamin ti ulona idi. Ay, sige, abalayan. Mapanak pay. Ay, sige. Kundi bakasion dayta nga abalayanko. Ngem awan pay uray maysa la koma a kamote wenno saba a pasalubongna. Ima-ima nga umay. Oh? Unay, di lagbain. Naimbag pay ket diay abalayanko idiay bangir, ta naparaburda. Ti la maitedda kaniak. Ngem dayta nga abalayanko, awan pay napuotak nga intedna kaniak. Uray sangarakem la koma a diket. Awan! Julie, baket? Agriingka. Ah? Apayen? Apay, Gabi? Marigatanak. Aganges. Ha? Kasla nakapandag nga nadagsen ditoy barukongko. Ala, ala, ala. Apayen ngay? Sige, sige. Mabiit laeng ta ipanka idiay ospital. Ay na, anakko, agpaimbagka a. Apay ngay, binaybay-am sa met ngamin ti bagim. Dikan sa met ngamin nagpa-follow up iti check-up-mo. Ti ammok a ket naimbaganakon. Ngem saan met gayam. Naliwayak ti nagagas, nanang. Dimmakkel kano ti puso ni Gabi, nanang. Sigoden a kasta ti sakitna. Ngem nakarkaro met itan. Naparigat sa met ngamin iti trabaho. Ha? Ti ammok a ket itultuloyna ti panagpaagasna. Ngem sardengna met gayam. Ala, agpaimbagka a, anakko. Wen, nanang. Kurang la iti nana daytoy. Tatang, dakayo pay la ti pangitalkak ken ni Gabi a, ta masapul nga agtrabahoak, ta ni, saan pay la a makatrabaho ti asawak. Agpaagas pay. Bantayanyo ti asawak ken asikasuenyo a. Ket ala a. Ngem, pagtrabahoam ngay, anakko? Komporme ditan a. Ag-waitressak wenno sales lady no isu. Ta saanak met la a nakalpas iti kolehiyo. Ala ngarud. Sapay koma ngarud ta agimbagen iti mabiit ti asawam. Bulog. Akinlay a kadagiti ibumbunag dagita babbaros? Ken nagadu a tarong met dagitan. Ania dagita inangkatmo? Ha? Pugtoam a, baket? Ay na, dinak man parigaten nga agpugto. Nangalaam kadagita aya? Dagita immulak idiay bangir a bantay a. Ha? Minulaam diay bakante a lotetayo idiay? Ket wen ta sayang. Nagmulaak iti adu a laya ken tarong. Diay agpayso man, Bulog. Wen ngarud. Daytan ti bunga ti kanayon nga iruruarko iti masapa. Ken isu a marabrabianak nga agawid. Ania? Ala, sapay nangina ti tarong ken laya ita. Isu ngarud a tiamba, baket. Ay na, no kasta, diak la impagarup, lakay. Nalawa met gayam ti minulaam. Wen a, tapno gumin-awa man met ti biagtayo. Nay, ania ngay dayta ipatpatakderyo dita sango ti balayyo, Jima? Pagbalinenmi a bakery, Tatang, ken mini mart. Ay na, nakatiamba ti asawam. Ay, naggaget ngamin kay. Nalawa ti minulaanna. Wen ngarud a, uray siak, diak ammo dayta. Inlimedna, ta kayatnak kano a sorpresaen, Tatang. Ay, ken adda pay luganyon. Wen, ta pag-deliver-minto iti tinapay, ken dadduma pay a mailako. Ay, a. Apaw, nasayaat no kasta, anakko. Ay, ayan ngay ni Bulog? Adda idiay kusina, aglutluto. Apay, adda ibagayo? Adda koma ngarud. Congratulations, Bulog, barok. Ha? Apay ngay nga alamanoendakon, Tatang? Wen a ta nakatiambaka. Ay, sorry a no napasakitanka iti kallabes. Pinabpabainanka. Imbagbagak a sadutka, ngem nagbiddutak gayam. Ay na, awan kaniak daydiayen, Tatang. Lipatenyo dagitan. No kasta, mapakawannak. Ket wen a, bassit la a banag dagita. Ay, thank you ngarud, a. Adnan, limagasokmo man ngarud. Ta gumatangak iti posporo. Ha? Apay, ania a klase a posporo dayta ta nagngina? Kua, uppat wenno lima a box ti gatangek. Reserba ti dadduma. Ha? Kaanoka ngata ngay nga agimbag, Gabi? Nabaybayagen nga agsaksakitka. Dandanin, Tatang. Agimbagka metten, Atanay. Kaasi met diay anakko nga agtrabtrabaho. Tulongam met ngamin ti bagim, a. Pasensiakayon, Tatang. Ammok a maum-umakayon a mangas-asikaso kaniak. Ay, makapasikor ngamin ti kastoy. Sika la kanayonen ti mailutlutuan. No naumakayon a mangas-asikaso iti asawak, Tatang. Ala, agawidkayon. Nay, addaka met gayam, anakko. Ala, agawidkayon, Tatang. Ta kababain met no madisturbokayo. Saan koma met a kasta a ti ar-aramidenyo. Ita, ta awanen magimulanyo iti asawak, kasta latan ti tratoyo kenkuana. Idi adda pay kuarta ni Gabi, kasla isun ti kasingpetan iti imatangyo. Ngem ita, ta awan maitedna kadakayo. Agkakasakit metten a sarita ti bagbagayo kenkuana. Ay, pasensiakan, anakko. Ay, sorry. Ala, agawidkayon. Ta siakon ti mangasikaso iti asawak. Ay, kua, saanak a pumanaw, ta kayatka a tulongan. Kaasika ngamin. Ay, ala, ay, sorry koman a. Kammalik daydiay, isu a sorry. Ket promise, diak ulitenen ti kasdiay a trato ken ni Gabi. Sorry. Nanang, adda kaduak a simmangpet. Ni Gina. Gina, ni nanangko. Ha? Naimbag nga orasyo, Nana. Asino ngay toy kaduam, anakko? Nobiak, Nanang. Ay, pakawanem. Nanang, ania kay kadi? Ay, diak ammo ti sawak. Maulawak iti kasta nga aramidem, Brent. Ha? Ay, salaki! Dikay man pasarsali ditoy. Ay, nini. Hey! Ala, sumrektan, Gina. Yam-ammoka ken ni tatangko. Dinak sa met kayat ni nanangmo a para kenka, Brent. Kayatnaka? Style na lang daydiay. Mano ti tawenmo metten ngay, Gina, balasangko? 25 kon, Tata. Agkatawenankayo met gayam ken ni Brent. Tatang, kunam, ta agasawakayonto met laeng iti anakmi. Ay. Nabayagkayo kadin nga agayan-ayat iti anakmi? Wen, Tata. Nabayagen a kayatnak nga ipasiar ditoy. Ngem mabainak. Isu nga ita laeng nga immanugotak. Pagbainam koma ngay ket saankami met a baknang, balasangko. Iruammon ti bagim ditoy balay, ta bumalaykanto metten ditoy. Ania met dagitoy a kaldero? Nagngingisit? Awan pay limpio kadakayo a kaldero? Nagngingisitkayo? Kasla kangisit ti gugot, di am-ammo. Sige, Tatang. Ta innak tulongan ni Nanang nga aglinis idiay kusina. Ay, saanen. Baybay-amon diay inayo. Dina met la kayat ti agpatulong daydiay. Isu a bay-amon. Dimo man pakpakitaan iti nasayaat daydiay a Gina, sika, Atong. Nay, nagalas ket ti kasta nga ibagbagamon. Ta apay met ngay? Kagurgurak daydiay a babai. Pulitayo ti napudaw. Ngem nalitem diay napili ti anakmo. Saan nga agpampanunot daydiay a Brent. Dika man aguy-uyaw, baket. Saan a nasayaat ti kasta. Ania ngarud ti maaramidam no isu ti kayat ti anakta? Ay, basta, mandiak daydiay a babai para ken ni Brent. Diay koma met maibagay iti kinaguapona a ti pilienna. Ania met daydiay ngay? No agkuyogda, kasla katulongna. Ay, unayen ti kasta a panagsasaom. Agbasbasolka iti kasta nga ar-aramidem, Pilar. Tanangem ti panagsasaom, ta amangan no lamutemto dagita nga ibagbagam. Pagawidemon daydiay a babai, Brent. Uray aniat ar-aramidem, diak kayat a para kenka. Nasingpet ken nagaged ni Gina, Nanang. Ay-ayatek ti nobiak. Apay, aniat impakpakanna kenka aya? Ta pagtatakkonam la unay. Nasingpet ni Gina. Nasingpet ita a, ta damdamoyo pay laeng. Ngem inton agbayag, sigurado a rummuar met laeng ti pudno a burikna. Saan a mapagtalkan ti rupana. Adayo ti riknak kenkuana. Nangisit ngamin. Diyo koma met ibasar iti langana ti ugalina a, Nanang. Atapyo laeng dayta. Basta, diak kayat no kunak, mandiak, Brent! Ania metten diay insangpet diay anakmo a nobiana, kabagis? Di la ket nakapili metten iti nasaysayaat ngem daydiay. Kasla ngarud maib-ibusan iti babai, mangibabain diay kaanakam. Kakaisuna nga awan pulitayo a nalitem. Ngem kasdiay met ti pinilina. Ngarud a, nalitlitem pay ngem diay likod ti kaldero, may. Hay, problema ngarud no kasano a pagsinaak ida, kabagis. Diretsaem diay babain, kabagis. Ibagam a dimo kayat a para iti anakmo. Ket ni Bayaw Atong ngay, kayatna kadi daydiay a babai nga agbalin a manugang? Ay, masuronak ngarud, ta nagsayaat ketdin ti pannakilangenna kenkuana. Kunak ngarud a dina koma kasasao, tapno makarikna daydiay a babai. Naguapo ni Brent a kaanakak. Diay koma met presentable ti pilienna. Diay maibagay kenkuana. Bagbagaamto man diay kaanakam, kabagis. Ta no siak, dinak dengdenggen. Ta kasano, panuynoyan met diay amana. Ay, masuronak. Adda tay kaanakan ni lakayko a balasang. Napintas, napudaw ken natayag a babai. Ah, asino a kaanakanna? Diay ngay anak ni Ipag Susima idiay kabangibang nga ili. Kanayon nga umay agpasiar idiay balay daydiay. Aya, alangan ngarud. Ipaaremtanto ken ni Brent, kabagis. Lakay, umaykayon, ta mangantayon. Nay, nakagaoka met gayam, ay. Mangantay ngaruden, ta nay, adda pay papanak. Adda ita ti platom, Atong. Nay, kurang met ti indisplayem a plato. Uppattayo, ngem taltallo met ti nakaparada a plato. Ket tallotayo met a talaga. Dagiti napupudaw laeng ti mangan. Ay, unayen ti kasta a panagsasaom, Pilar. Dika man nagkasta-kasta. Masakitan met a diay manugangta no mangngegnaka. Manugang met a sasawem. Isakitmo daydiay a babai. Sige, isakitmo ngarud. Yalaam iti platona. Ket igawam pay iti kanenna. Subuam pay a no kayatmo. Awan ganaskon a mangan. Dakayo laengen ti mangan. Nay, papanamon ngay? Awan bibiangmo. Ay, anian daydiay nga asawak? Sumro manen ti nagalas nga ugalina. Bakbaketan a subeg. Gina, uray kasdiay ti mangmangngegmo ken ni Nanang, dika koma maupay, wen? Pasensiakan a. Saan a bale, ta kanayonko met a bagbagaan ni Nanang. Ken uray aniat mapaspasamak, ilapanko ti ayan-ayatta. Mababainakon ditoy balayyo, Brent. Kayatkon ti agawid. Ania? Saan a. Dinak panawan. Ngem no kayatmo, agawidtan iti balayyo. Idiay ti pagnaedanta. Ket apaman a makaurnongak, agkasartan. Brent. Ne, rabii gayamen. Ala, maturogtan, ta ne. Narigat ti agpuypuyat. Diretsaendakan, Gina, a? Ta dimi kayat ti agpalpalikaw pay. Ha? Wen, Gina, balasangko. Maymayat met laeng no agbalinkami a prangka ken ni kabagisko kenka. Kinapudnona, saanka a kursunada a para iti anakko, Gina. Ken uray ni kabagisko, dinaka kayat a para iti kaanakanna. Ha? Wen, Gina. Ken saan la a dakami. Aminkami nga agkakabagian. Saandaka a kayat a para ken ni Brent. Isu a no mabalin, sinaam koman, balasangko. Wen, Gina, agpakpakaasiak. Saantayo met la a naragsak no agkatuloyankayo. Ta saanka a welcome iti pamilymi. Nanang? Sapay koma ta maawatandakami, balasangko. Saan a bale, ta saan la a ni Brent ti lalaki, Gina. Adu pay dita. Guapo la unay diay kaanakanmi a maidilig kenka. Isu a diay koma met maibagay kenka ti pakiayan-ayatam. Wen? O, ania? Masinaam kadi ti anakko, Gina? Nanang. Tulonganka nga agimpake no kayatmo. Ken itulodka pay nga agingga idiay terminal ti bus. Ta agawidkan idiay lugaryo. Agawidak pay laeng idiay lugarmi, Brent. Saanak a welcome iti pamiliam. Isu a narigat met no ipilitko ti bagik. Mabainak, Brent. Aniaka kadi? Saanta koma a paapektar iti ibagbaga dagiti kakabagiak. Basta, agawidak pay laeng, Brent. Ket no sumurotka, adda kenka dayta. Basta, mabainak ditoyen. Ania ngay, nagawiden diay nobia ni Brent, kabagis? Ay, wen, nagawiden. Ngem simmurot met diay kaanakam, kabagis. Ania? Ay, masuronak. Talaga nga adda impakan daydiay a babai idiay anakko. Isu a dina masinaan a pulos. Sapay adda manen diay kaanakan ni lakay. Umayna koma sarungkaran. Sige, ta awagak diay anakko. Ibagak nga agngangabit ken patay ni tatangna tapno agawiden. Ania? Hello, Nanang. Apay nga agsangsangitkayo nga immawag? Ay, anakko. Agawidkan. Ta ni tatangmo, limnek ti dilana. Ania? Limnek? Apay, ania't napasamak ken ni Tatang? Ay na, naataken siya. Limnek met tay dilana. Ken agdulduleng. Marigatan pay nga agsiaw. Ania? Ay, umayka koma. Ta itarayta idiay ospital ti amam, anakko. Sige, agbiaheak a dagus, Nanang. Sige, agawidka ta inka kitaen ti amam, Brent. Talaga kadi a saanka a sumurot, Gina? Agbatiakon. Sika lattan ti agawid. Mabainakon nga agawid idiay balayyo, Brent. Hello? Ha? Ni, addaka met gayam iti balay, Joy? Ayan da Nanang ken Tatangko? Kumustan ti amak? Nasayaaten, Brent. Adda iti silidna, nakaturog. Ania? Inayabannak ni nanangmo nga umay aglaba. Kalkalpasko la a naglaba. Ha? Kasta aya? O sige, ta mapanak iti ayan ni Tatang. Ay na, aginanata man pay, Pilar. Adiaka met ti la ar-aramidem. Madamdamatan nga aginana. Darasem ketdi ti magna, ta aglemmengta. Napannugak. Ti la ar-aramidem a bakbaketan. Ikkanta iti gundaway da Brent ken ni Joy tapno makapagsoloda ket maaramidda ti kaykayatda. Kunak la no ania ti nangiguyguyotam kaniak. Aniaka met ti nabakbaketan? Addan sa met bagbagtitmon. Ni Joy ti maibagay ken ni Brent, ta napintas ken napudaw. Saan a kas iti nobiana a kasla dalikan ti rupana. Annayko, apay nga agkeddelka ngay? Nakauy-uyawka. Saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam. Inton mabalsanka, apay dika mabuteng? Saan. Ania koma ti pakabalsak ngay? Ket agpayso met ti ibagbagak. Uyaw aya ti kasdiay? Ket wen met, panaguyaw ken panagdillaw ti kasta. Saan a nasayaat nga aramid ti kasta. Ket ania ngay, Joy? Napagtennagmo met laeng ni Brent? Ah? Wen, ante, sure hit a! Aya? Sige, ta kasaritakto ni kabagis. Ta no ania't kunana, pagkasarendakayon. Ay, wen, ante, kayatko la unay, ta nabayagen a crush ko ni Brent. Nailaw-anak, Nanang. Ay na, saan a problema dayta, anakko. Ikasarmo ni Joy. Ta ni, adda met gayamen napasamak iti nagbaetanyo. Dika agsennaay. Imposible nga awan panagayatmo ken ni Joy. Dimo basta sagiden daydiay no saanmo a kursunada. Nasulisogak laeng, Nanang. Ay, basta takderan ti napasamak kadakayo. Masapul nga agkasarkayo. Natulagan ti kasaryo ken ni Joy. Umadanin ti kasaryo. Isu a dikan rumrumuar, Brent. Kayatko a makasarita iti personal ni Gina, Nanang. Agkiddawak iti pammakawan kenkuana. Sige, ken waswasem metten ti relasionyo. Kuyogenka tapno sigurado. Ha? Ala, agrupatkan, ta mapanta idiay balay ti ex mo. Pakawanennak koma, Gina. Nasulisogak laeng. Napilitanak. Ala, dika madanagan ta awan sakit ti nakemko kenka. Maawatanka. Ken maysa, imparupa ni nanangmo ti dina panangayat kaniak nga agbalin a manugang. Isu nga awatek ti panagsinata. Gina. Ala, mapankayon, Brent. Ur-urayennakan ti inam idiay ruar. Brent, honey, sanguennak man met. Dinak pay arakupen met. Mailiwak kenka. Nabannogak a nagtrabaho iti nagmalmalem. Kayatkon ti aginana. Kasta lattan a kanayon? Tunggal agpariknaak kenka, dayta bannogmo ti ibagbagam. Makapaawanka met iti ganas. Kanayonka a marabian, Joy. Pappapanam ket awan met trabahom. Awan bibiangmo. Ay, Joy, kasarsaritaka. Naggapuam, kunak. Kabagis, adda ditoy balayyo ni Joy. Pimmanaw met idiay balayen. Awan dagiti kawesna idiay kabinetna. Ne, awan met, kabagis. Apay aya, nagapada ken ni Brent? Saan met. Ngem bigla met lattan a nagpukaw. Ket mapan sapulen ni Brent, a? Ay na, saan nga agkirkir-in. Kasla awan aniamanna kenkuana ti kaawan diay asawana. Isu a siak man laeng ti mangsapul ken ni Joy. Awanen. Nakitaray met gayamen diay napudaw a manugangmo, Pilar. Ay, wen ngarud a. Teenager kano met diay nakitarayanna. Lalakero met gayam daydiay a babai. Ania ngay? Napudaw ti kayatmo a manugang, ngem lalakero met gayam. Ay, wen ngarud a, diak met ammo a kasdiay ti ugalina. Naessem gayam a talaga iti lalaki. Mangipaspasuboka met, kabagis. Lalakero met gayam diay inritritom ken ni Brent. Apay, ammok aya a lalakero? Kasla nasingpet met idi nagpasiar ditoy balay. Basolmo daytoy, kabagis. Ti la inritritom ngamin idiay kaanakam. Dika man met agpabasol, kabagis. Ammok ngarud aya a lalakero diay kaanakan ni lakayko? Hay, basta, basolmo! Basolmo! Naimbag nga orasyo, Nana. Ha? Gina, sika met gayam? Akin-anak dita inubbam a nakaturog? Ay, anakmi ken ni Brent, Nanang. Ha? Idi sininaannak ti anakyo, diak ammo a masikogak gayam idi, Nana. Ngem dikay madanagan, ta saanak nga immay tapno ikamatko ti bagik iti anakyo. Umayko la koma ipasiar toy anakna. Ha? Ay na, kaing-ingasmo nga agpayso ni Brent ti anakmo. Nagpudaw. Ala, ala, sumrekkayo. Ta ayabak ti anakko. Diak la impagarup a nagsikogka gayam, Gina. Diak imbagbaga ti panagsikogko. Ta amangan kunak no pagarupenyo a mangriribukak. Isu nga inlimedko ti amin. Diak ngamin kayat a mariribukkayo iti asawam. Ay na, nagtaer toy anakta, Gina. Karuprupam la unay ta putotmo, Brent. Agpadakayo a guapo ken napudaw. Gina, apay no urnosentan ti amin kadata? Nagsinakamin ken ni Joy. Wen met ngamin, Gina. Pasensiaka la koman no pinakitaanka iti saan a nasayaat iti kallabes. Sorry. Ay, saanen a mabalin ta kasadon toy anakyo, Nana. Ken maysa, addan foreigner a nobiok. Ket umadanin ti iyuumayna. Umaynakami kano alaen iti anakko. Ania? Ay, addan afammo, balasangko? Ay, wen, Nana. Nabayagen a nobiok daydiay. Isu a sakbay a pumanawkami, umayko ipakita toy apokoyo. Ay, ipanawmo met gayamen toy nagguapo nga apoko. Wen, Nana. Ket pasensiakayon a. No diak mapatgan ti kiddawyo a panagsinnublianmin iti anakyo. Ta saanen a mabalin, Nana. Naibagam kadin ken ni Hilda ti bilinko, Noel? Nalpasen, Sir Anton. Inawagak itay. Nasayaat ngarud no kasta. Ha? Mabiit man laeng, Noel. Apay kadi, sir? Isardengmo man ti lugan. Wen, sir. Nakitam diay balasang a nalabsanta? Ha? Wen, sir. Apay mam-ammo no asino daydiay a babai. Mabiit laeng ngarud, sir. Ta yatrasko ti lugan. Ania ti madaydayaw a naganmo, miss? Ay, Elvira ti naganko, sir. Sadino ti papanam, Elvira? Ay, kua, ag-awidakon. Sadino ti pagawidam aya? Ita laeng, sir. Ay, lumuganka, ta ituloddaka. Ha? Ay, haanen? Kababain met kadakayo. Isu pay ketdi nga pakataktakanyo. Lumuganka ketdi ta ne, nakapudpudot. Narigat ti ma-heat stroke. Dakami ti makaammo a mangitulod kenka. Basta itudom no sadino ti balayyo ditoy. Ditoy met gayam ti balayyo. Wen, sir. Ay, sumrekkayo a ta agkapekayo pay. Amangan no adda agunget. Ay, ni nanangko laeng ti kaduak idtoy, sir. No kasta, awan pay nobio wenno asawam? Awan pay, sir. Nasayaat ngarud no kasta. Ay, sumrekkayo ngarud pay a ta agkapekayo. Saanen. Adda ngamin napateg a lakadko ita. Inton maminsanto laengen. Sige ngarud, agyamanak manen iti panangitulodyo kaniak, nia. Asino diay nangitulod kenka, anakko? Sir Anton met ti nangngegko nga naganna, diay in-awag diay driver. Nagpigket met ti panangkitana kenka, anakko. Kursunadanakan sa met. Ti la ibagbagayo manen. Ket wen met, ken madlaw a baknang daydiay. Ay sus, dimon palusposan no agaarem kenka. Baknang a ngem lakay met. Uray lakay no baknang. Ania ngay, inalana kadi ti numero ti cellphone-mo? Haan met, nanang. Ay, sayang. Kasano ngay a maaremnaka no awan met gayam pangkontakanna kenka? Isaganam ti lugan, Noel. Adda napateg a papananta. Ha? Sadino, sir? Iti ayan da Elvira. Kursunadak daydiay a balasang. Kayatko nga armen, dumagasta iti mall inton madamdama, ta gumatangak iti pasarabok kenkuana. Naimbag nga orasmo, Elvira. Adtoy ti pasarabok kenka. Ala, dakayo met gayam, sir. Sumrekkayo a. Agyamanak, Elvira. Nakaumaykayo met. Diretsaenkan, Elvira. Agayatak ngamin kenka. Damo pay la a pannakakitak kenka. Ket nakariknaakon iti nagpaiduma para kenka. Ay-ayatenka. Ha? Dua la nga lawas ti napalabas manipud nagam-ammotayo, sir. Saanka ngamin a mapunas iti panunotko. Isu a nagdesisionak nga umay ditoy balayyo. Ha? Ket sapay koma ta adda pannakaikarik kenka, Elvira. Makatawenen nga agdatdaton ni Anton kenka, anakko. Ania ti planom aya? Ay, idi pay laeng nga ibagbagak kaniana nga isardengnan ti ag-arem kaniak, ngem nagtangken met diay ulona. Ammom, anakko, dika marigatan nga agtrabaho no daydiay nga Anton ti pakiasawaam. Haanak met laeng a maikasar ni Anton, ta haan pay nga annulled diay kasarda iti asawana. Di uray dinaka ikallaysa, ti napateg ket mairanudka iti kuartana. Anianto laengen nga ti panunoten dagiti tattao? Ibagadaanton nga rupat kuartaak. Ay, anakko, baybay-am ti sawen ti tao. Agpanunotka. Daytan ti solusion ti parikutta. Dimo koma sayangen ti gundaway a dimteng kenka. Alan, anakko, aklonemon. Makitanto latta, nanang. Agyamanak, Elvira. Inaklonnak met laengen. Ay-ayatenka unay. Ay, nini, ala, haanak nga arakupen a. Kababain kadagiti aglablabas. Ay, pasensiakan. Maragsakanak ngamin. Ita ta inaklonnakon. Mabalin kadi nga agnaedkan idiay balay? Isardengmo metten ti panaglakom iti palaman. Haan met nga mabalin nga panawak ni nanangko. O di ikuyogmo ni nanangmo. Ay, mabalin aya? Wen, awan ti parikut kaniak. Agnaedkayon nga agina idiay balayko. Diak impagarup a mangasawa manen ni Sir Anton. Napintas met ngamin daydiay nga Elvira, Manang Hilda. Napimpintas ngem ti immuna nga asawa ni Sir Anton? Wen, napudpudaw daydiay. Amangan met no napudaw laeng. Makitamto no umayda ditoy. Agnaedda kano met iti mansion ni Sir. Ania? Saan kadi a naibaga ni Sir kenka? Awan met nadakdakamat ni Sir kaniak, Noel. Amangan no ibagananto met la kenka inton madamdama. Dakkel la unay ti balay ti nobiom, anakko. Nakitam kadi diay silidmo, Nanang? Wen, ay na. Naglawa. Adda pay gayam babaonenna. Kunakto met kenka, anakko. Awan pagbabawiam no aklonem ni Anton. Mairanudka iti kuartana. Ket uray met sika a, Nanang. Mairanudka met laeng. Ay, wen a. Tapno mapadasak met ti agbiag a kasla doña, sakbay a matayak. Oh. Adtoy, Elvira. Kuartam. Ne, nag-adun nga datoy nga kuarta. Agpasalonkayo ken ni nanangmo. Ag-shoppingkayo. Mangankayo idiay ruar. Ag-enjoykayo met a. Tapno saankay a maboring ditoy balay. Sige ngarud, agpasalonkami man ken ni Nanang inton bigat. Thank you a ni Anton. Awan ti rumbeng a pagyamanam, ta agasawatan. Ket saan la a sika ti suportarak. Agraman ti inam. Kasta ti panagayatko kenka, Elvira. Ay, agyamanak nga talaga, Anton. Wow! Bagbagaymo met la unay data kulay ti buokmo, Nanang. Agpayso? Wen ngarud, aglanglangakayo metten nga teenager. Uray sika met, anakko. Bagaymo ti unnat a buokmo. Ad-adda a pimmintaska. Sadino ngarud nga ti sumaruno nga papanantayo? Adu pay met ti kuartak ditoy. Ag-shoppingta. Kalpasanna, manganta iti nginginaen a restaurant. Ammoyo aya met ti ag-order iti kasta? Nalaka laeng dayta. Siak ti makaammo. Sige ngarud, gastosentayo ketdi ti inted ni Anton nga kuarta. Wen a, intedna ngarud. Dumawatkanto ketdi kenkuana a no maibus, anakko. Adu ti kuarta daydiay. Ay, makabannog ti ag-shopping. Kayatmo ti juice, Nanang? Ay, wen man. Manang Hilda! Umayka man pay ditoy! Apay kadi, madam? Mayat met laeng ti maawagan iti madam, anakko. Uy, ta ngiwatyo. Ni sir mo, adda kadi? Adda meetingda idiay opisinada, madam. Ay, kasta aya? Adda kadi ipaaramidyo, madam? Yalaandakami man iti juice. Dayta laeng? Wen, paspasam nia. Ay, itay man nalamiis ti i-serve mo, Hilda. Wen, nana. Sadino ti napanan ni Elvira, Nanang? Adda kano mapan nagatangen idiay sentro, Anton. Nagpakuyog ken ni Noel a driver. Kanayon metten ti iruruar dagidiay a dua. Dida pay agpakada kaniak. Nakaturogka kano ngamin. Dida kayat a madisturboka. Basta makaturogak, gundawayanda met ti rummuar. Adda papananta inton madamdama, Nanang. Sadino? Mapanta makisugal. Ay, baknangka met, anakko. Mami man met ti yawagmo kaniak. Ha? Sige a, Mami. Kasta, maymayat no Mami ti awagmo kaniak. Ania nga oras nga agrubbuatta ngay? Inton madamdaman, Mami, no makapalpata. Okay, maturogak pay ngarud. Ibagam iti babaonen ta innawannan ti nangananta. Manang Hilda! Apay kadi, ma'am? Umay murnosen datoy nangananmi. Nalpaskamin nga nangan. Sadino ti naggapuanyo ken ni nanangmo itay, Elvira? Ay, kua, ita laeng karruba, Anton. Ibagam ti pudno kaniak. Dakkel a kuarta ti mapukpukaw. Ay, pasensiakan a. Kinisayak ngamin ti kuarta iti drawer mo. Nangus-usaram iti kuarta aya? Kurangem pay la kadi ti itedko kenka? Ay, kua, pinadasmi laeng ti nagsugal ken ni nanangko. Ania? Pasensiakan a, Anton. Dikay koma agsaysayang iti kuarta. Ngamin, saan nga iti agnanayon ket napigsa ti negosiok. Naimbag koma no makan laengen ti pangigatanganyo. Wen, Anton, hanen nga maulit daydiay. Ania ti imbaga ni Anton kenka, anakko? Nagunget kadi? Haan met ketdi, Mami. Basta kunana nga isardengta kanon ti agsugal. Na, isu ngarud met ti liwliwata. Ni, apay nga bigla nga maulawak metten? Ni, apayen? Agan-anoka, anakko? Diak ammo, ken makabakbakuarak metten. Ay, apay ngay? Wenno, masikogka? Haanko nga ammo, Mami. Ngem, haanak ngamin nga nagbinulan. Ania? Ala, agiddaka pay laeng. Ta ibaonko ni Hilda a gumatang iti pregnancy test. Amangan no addan apokok, anakko. Ania ngay ti resulta ti pregnancy test mo, anakko? Positive kadi? Ay, wen, Mami. Ay, wow! Adda met laengen ti anakyo ken ni Anton. Ay, Mami. Oh, apay a kasta ti reaksionmo? Kasla saanka a naragsak? Dika kadi maragsakan, ta maaddankayonton ken ni Anton iti anak. Ket kasanon ngay no? Huy! Ibagam ketdin a dagus ken Anton ti maipapan iti sikogmo. Sigurado a maragsakan daydiay. Wenno saan, siakon ti mangibaga kenkuana. Masikogen ni Elvira, Anton. Ania? Kasano a napasamak dayta? Ne, apay a kasta ti reaksionmo, Anton? Apay, saanka a maragsakan ta addanton anakyo ken ni Elvira? Ne, napaulimekka met. Kuyogentayonto ti anakyo nga agpa-check up inton bigat tapno makasiguradotayo. Wen, Anton. Pudno gayam a masikogka, Elvira. Wen, Anton, addanton anakta. Ay, ala, agawidtayon. Sumarunokayonton idiay kotse. Ni, Na, apay ngay a kasdiay ti diardiay asawam, anakko? Kasla saan met a naragsak. Haanko nga ammo a. Ngem, kasdiay siguro met ti itsurana no naragsak. Baka baliktad. Anton, honey, apay ngay nga naul-ulimekka metten? Haanka nga matagtagarima ni pudno ammoam nga masikogak. Haanka payen nga makisango kaniami nga mangan. Ala, maturogtan. Kayatkon ti aginana. Adda kadi basolko kaniam, Anton? Maturogtan, kunak. Ta rabiin. Sir Anton, nakaul-ulimekkayo manen ditoy terasa. Ania't pampanunotenyo? Madlaw ngamin a nauneg ti pampanunotenyo. Ay, diak mapagsusurot ti mapampanunotko, Hilda. Diyo koma kunaen a mannakibiangak la unay, sir. Ngem, Ti kadi maipapan iti panagsikog ni Ma'am Elvira ti pampanunotenyo? Ammok ngamin ti situasionyo, sir. Ta naibagayon kadakami ken ni Noel a driver ti maipapan iti kinabaogyo. Maburburtianak, Hilda. Kasano a napasamak ti kasdiay? Kasano a nagsikog ni Elvira? Ket mano a doktor ti nangibaga a saanak a makaputot? Sir. Saanak a makaputot. Isu a pinanawannak idi ti asawak. Kasaritayo laengen ni Ma'am Elvira, a. Komprontarenyo tapno malawlawagan ti panunotyo, sir. Oh. Apay a naaramid ni Elvira ti kastoy kaniak? Apay a linukonak? Ket ania ngay ti planoyo ita, sir? Diak pay la papanawen ni Elvira ditoy balay. Urayek a makapasngay, saakto agdesision. Lalaki ti impasngaymo, anakko. Wen ngarud, nanang. Ay, awan kadi pay ni Anton? Awan pay met. Diak ammo no umay. Masmasdaawak iti daydiay nga Anton. Kasla saan met a naragsak a naaddaan iti putot. Ay. Elvira! Ay, nakapasngayka met gayam, ay. Ay, imbag man ta immayka, Noel. Kitaem ni baby, oh. Nag-look, nagguapo. Ha? Wen ngarud. Ay, nakaay-ayat. Noel, dimo la nakita ni sir mo nga Anton? Dina imbaga no umay ditoy. Kua, nana. Masadut kano a rummuar. Isu a siak ti binaonna ditoy. Ania? Ay, unay metten daydiay a tao. Saan sa met nga excited a mangkita iti anakna. Mabalin kadi nga ubbaen ni baby? Ay na, makaub-ubbaakon, Dios. Ne, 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 ne. Apay nga ubbaem? Ammom aya ti mangubba iti ubing, sika, Noel? Ken apay a kasla excited ka a mangubba iti apoko? Baybay-anyo laeng, nanang. Mailiw ngamin ni Noel iti baby. Bayat ti panagdakkel ti ubing, Elvira. Makitan no asino a talaga ti kaing-ingasna. Ha? Ay, wen a. Kaing-ingasmo, ania? Kaing-ingas ni Noel a driver. Ha? Ni, uy, ania kadin dayta nga ibagbagam, Anton? Mapagsisilpukon ti amin, Elvira. Kanayon ti panagkuyogyo idi. Tunggal maturogak no kasdiay nga addaak ditoy balay, gundawayanyo ti rummuar iti driver. Saan la a namnaminsan, namidua ken namitlo, namin-adu a daras. Ni, kua, agpakpakuyogak laeng. Ay, dikan agkalintegan, Elvira. Awan pammaneknekko nga adda relasionyo. Ngem napigsa ti atapko. Nabayagen a nagparikna kaniak dayta. Ken tapno ibagak kenka, saanak a makaputot. Ha? Isu a pinnanawannak idi ti asawak, ta diak maipaayan iti anak. Ket saan la a maymaysa a doktor ti nakaduktal iti dayta. Isu nga ibagam ti agpayso kaniak, Elvira. Asino ti ama ti impasngaymo? Sika met nga talaga, Anton. Aklonem ti kinapudno. Wenno, ipa-DNA-test-tayo ti ubing. Ha? Agsaganakayo. Ibagam ken ni Noel ta ikuyogtayo a mapan agpa-DNA test. Sorry, sir. Nailaw-anak. Pakawanennak koma, ngem saanen a masapul nga agpa-DNA test-tayo. Aklonekon ti agpayso, sir. Ah! Anay ko. Ha! Traidorkayo nga agpadpada. Awan utangyo a naimbag a nakem. Ala, Agimpakekayon! Ket pumanawkayon ditoy balayko! Ita met laeng! Daytoy ti balaymo, Noel? Wen, nana. Nagbassit met. Kalkalapaw pay. Ken ania met daytoy? Awan met flooring toy kalapawmo. Daga met toy flooringmo. Isu met la ti kabaelak, nana. Anusantayon a. Maymayaten ti kastoy, ngem di agabangkayo manen. Nangina ti abang itan. Ay, sika ngamin, Elvira, ti la inar-aramidmo ngamin. Mayat la ngaruden ti biagmo iti sidong ni Anton, ngem immampangka pay la ngamin. Uray koma no baknang ti nangisukatam ken ni Anton, pada met a mamirmiraot. Ay na, adda itan. Aklonentayo kadin ti kinapudno. Ken uray ta ag-inayatkami ken ni Noel. Ay na, diak la ammon. Ay, awanen. Agbisintayon no kastoy laeng. Agsapulak manen iti pagtrabahoak, nana. Ay, diak ammo ti sawek. Diak makaanus iti kastoy a pagnaedan. Ay na, maistresak. Naulpit a dawa. Kunak man no agsapulka iti pagtrabahoam. Ay. Ngem araksa met ti mapanmo sinapul manen. Apay nga nabartekka manen, kastam lattan nga kankanayon. Pangliwliwag laeng ti parikut, baket. Inawisnak met ngamin ni kumparek. Isu a saan a natuloy diay lakadko nga agsapul iti trabaho. Ania? Dika gunget. Ay, ita laeng met manen. Ay na, maib-ibusen di bagastayo. Awan isaangtayon. Ngem awan pay laeng ti trabahom. Wen kadi, dika madanagan. Siak ti makaammo kadakayo. Siak ti makaammo, siak ti makaammo, kunkunam. Dayta met arak ti in-intonaram. Reklamoka met a reklamo. No kayatmo, di sika ti agsapul iti pagtrabahoam. Ta sika laengen ti mangged. Uray diay inam. Ibagam, ta agsapul met iti pagtrabahoanna. Apay, gapu ta baketen, saanen nga agtrabaho. Aho! Naglalainganyon ngay! Ha? Ay, laklakayankayon, ngem datao pay la ti mangilaba iti kawesyo. Ania man ti pagmurmuriotanyon aya, nanang? Dika pay la ngamin mangasawa, Boyeng, tapno adda para labam ken para luto iti kanem. Nagmayat ket ti kasta a biagmon. Agbulakbol laeng ti pagalistuam. Dikay kadi sumanermon, nanang. Gagangayna ta baroak ket ngarud. Wen a, ngem bumaketak metten, Boyeng. Diakon kabaelan ti aglaba iti adu, ta nasakit metten iti saka, siket ken imak. Isu a mangasawaka man laengen. Wen, nanang, dikay madanagan ta innak agbirok iti asawakon. Sige, innakon. Na, ta mapanka man agbulakbolen, Boyeng. Innak ngarud agbirok iti asawaek. Bigbigat nga agsersermonkayo, nanang. Ay, narita, anakko. Maistresak iti kabsatmo a ni Boyeng. Nakaro ti kinasadutna. Diay la agbulakbolen ti pagalistuanna. Awan met dengdenggenna a pammagbaga. Ngarud a, kanayonko a bagbagaan. Ngem awan met dengdenggenna a pulos. Ibagbagak payen a mangasawa koman, ta ne, lumakayen. Kasano a mangasawa ngay, ket dinan sa ammo ti agarem? Adda met cellphone-na, anakko. Di isu koma ti usarenna nga agarem. Ay na, ket no pasaraibatina ti cellphone-na idiay balay. No sumurot ken ni lakayko nga agbiahe. Kasano ngay nga agarem ket awan sa met essemna iti babai? Ay, ania ngata aya ti pamay-ak iti daydiay a kabsatyo, anakko? Bumangonka ditan, Boyeng, ta sika man ti mapan agpastor. Diak kabaelan ti magna, ta simro manen ti arthritis-ko, anakko. Masadutak. Nasakit ti ulok, tatang. Kasano a di agsakit ta ulom, Boyeng? Ket na-hangover-ka manen. Kasta la a kanayonen ti ar-aramidem. Dika pay tumulongen iti trabaho. Nagadu man nga ibagbagayon, nanang. Dakayo man laengen ti mapan agpastor ta maturogak pay. Nasakit a talaga ti ulok. Urayka metten, Boyeng. Dika la agnaknakem. Kastam lattan iti agnanayon. Aglaklakayka a kasta, dika la agbain. Nanang, apay a dakayo ti napan nagiwayway iti nuang? Ayan ni Boyeng aya? Adda idiay balay a, mayat ti tuturoganna. Agatritis met ni tatangyo. Na, ania't orasen, matmaturog pay la ni Boyeng. Na-hangover manen a. Isu a nagrigat a mariing. Itultulokyonto met ngamin ti kasta. Ay, agruam a. Ungtanyo ngamin a, nanang. Ay, anakko, maumaak met ngarud. Dinak met la dengdenggen. Makabannog ti sumanermon. Nanang, adda kadi pay diay shampoo a ginatangyo? Naibusen. Apay, agtrabtrabahoka met, ta sumursurotka met nga aghelhelper ken ni bayawmo iti biahena. Ngem apay a dika makagatang iti shampoo? Awan ngaruden, naibusen idi rabii ti kuartak. Nainumko aminen a. Ay, ket anusam ngarud a ti saan nga agshampoo, ta awan met gayam kuartam. Baket, apay ngay, di met agawiden ni Boyeng? Kuna met ni Rita nga adda kano dimmagasanna a barkadana idiay daya idi nalpas ti biaheda. Kasta aya? Makapadanag met diay tao. Ay, nalakay, dika madanagan, ta lakayen a baro diay anakmo. Saanen nga ubing a bassit. Wen met ketdi a. Ngem no ngay nabartek manen, ket ti la tinurturonan. Saan, ta adda kano idiay balay ti barkadana. No kasta, di pay nagawid ni Boyeng, nanang. Ay, saan pay ngarud, anakko. Um-umian sigurona idiay balay ti barkadana. Ta isu met kano ti kanayon a pagdagasanna, tunggal malpas ti biaheda ken ni lakayko. Dina pay la ngarud alaen dagiti kawesna, ta agyanen idiay, no kasta ti kayatna. Nay, naimbag man ta nakalagipka a nagawid, Boyeng. Wen a, tatang. Ayan ni nanang? Adda dita likud ti balay, agpakpakan iti manok. Apay ni nanangmo? Adda la ibagak, tatang. Nanang, bumulodak man iti kuartayo. Apay, ket adda met sueldom, anakko. Apay nga agbulodka pay laeng? Pangusaram? Naibayadkon iti utangko ti sueldok. Bumulodak koma iti kuartayo ta pang-allowance ko laeng. Isublikto met laeng no sueldoannak manen ni bayaw. Na, ay ket siguraduem nga isublim met laeng, anakko. Ta ne, kakaisuna laengen a nabatbati a kuartak daydiay. Wen, nanang, dikay kadi madanagan. Nanang, adda met ibagbagada nga ar-armen ni Boyeng. Asino koma ngay dayta, anakko? Diak met ngarud ammo. Diak met nakitkita. Nangngegko laeng, nanang. Ay, ket nasayaat a no kasta. Tapno mangasawa metten ni Boyeng, anakko. Wen ngarud a, tapno adda koma mangan-anawa kenkuana. Boyeng, asino ngay diay ar-armem idiay daya? Adda met ibagbagada nga ar-armem idiay. Ania met dayta nga ibagbagayon, nanang? Awan met ar-armek idiay. Ket isu met ti imbagada kaniak. Patpatienyo met. Adda aya? Awan, nanang. Baket, apay agpayso aya nga adda bambantayan ni Boyeng idiay daya? Diak ammo a, ta idi dinamagko ket awan kunana met. Kunada met a daydiay kano ti subli-sublianna idiay. Diay sabsabungenna a babai. Ay, diak ammo, lakay, no ania ti pudno. Ta awan met ti aminenna. Ay, kasta. Amangan no istoriada laeng ngarud, baket. Nagawid kadin ni Boyeng, nanang? Adda met itay, ngem idi nalpas a nagdigos, pimmanaw manen. Ay, kasta aya. Ay, adda ngamin naibaga ni lakay kaniak, nanang. Idi nagbiaheda kano, adda dinagas ni Boyeng a babai, ket nakilugan kadakuada. Ania? Ay, pudno ngarud nga addan nobiana. Wen ngarud, ket nasayaat a no agpayso, Nanang. Sindong, addan sa metten nobia ni Buying. Ay, ket nasayaat met a tapno mangasawan. Kaykayatko no mangasawan diay anakta. Wen ngarud a, basta nasayaat ti ugalina a ti asawaenna. Saan a sado, ken tay nasingpet koma. Ay, wen ngarud a, uray saan a napintas, basta nasingpet, ania, baket? Wen a lakay, an-anom ti napintas no sadut ken bastos met. Uray agbaak lattan no kastanto met laeng ti maasawana, lakay. Birthday diay kaanakam no bigat, Buying. Agpasken kano da manangmo. Ipasiarmonto met tay nobiam a tapno maam-ammomi met. Awisem no agpasken da manangmo. Adda aya? Awan met nobiak, Tatang. Asino aya ti nangidandanon kadakayo iti dayta a damag? Apay aya nga ilibakmo pay laeng? Ibagam kadin ti agpayso, anakko. Awan met dakesna. Pakaragsakanmi ketdi a no addan nobiam, anakko. Basta awan nobiak, Tatang. Awan. Iliblibak met ni adingmo nga addan nobiana, Rita. Baybay-anyo ngamin a, Nanang. Diyo apuraen a mangyam-ammo iti nobiana. Ta agdisnudonto met laeng daydiay. Kayatmi met laeng a maammoan ti agpayso a, anakko. Ta no bilang pudno daydiay a damag, pakaragsakanmi la unay. Adda ngarud nobianan, ngem iliblibakna. Saan pay siguro a nakasagana a. Mangal-ala siguro iti timing. Manang, mangisupotak man iti adobo ken dinakdakan a nabati iti saganayo. A, ket mangalaka latta ditan a, Buying. Ken dimon isupot. Ikargam latta dita platon. Saan, Manang, isupotko. Na, pangipanam aya? Apay a masapul nga isupotmo ket nagasideg met ti balayyo? Kua, baluenek iti ayan ti barkadak idiay daya, Manang. Aya, a ket ala, mangalaka latta ditan. Apay, napanan ni adingmo ket rabiin, Rita? Mapan kano idiay daya. Idiay ayan ti barkadana, Nanang. Kasla nagbalkot pay iti masida. Wen ngarud, nangisupot iti adobo ken dinakdakan a sidaenda kano idiay. Sidaenda wenno pulutanenda manen. Inumman ngatan ti aramidenen diay adim. Nay, addaka met, Buying, barok. Ala, sumrekka. Agyamanak, Nana. Ay, wen, adtoy ti insupotko a masida. Nay, naggapuan daytoy ngay? Idiay balay da manangko. Nagpaskenda ngamin. Isu a nagisupotak metten ay ti para kadakayo. Ay, ayan kadi ni Tinang, Nana? Ay, adda idiay silidda. Mabiit laeng, ta ayabak. Imbag ta nakaumayka manen, Buying. Wen, Tinang, intulodankayo iti sidaenyo a karne. Ay, agyamanak a, Buying. Nakababain pay ketdin kenka. Sika ketdi met. Ania koma ti pagbainam ngay? Dika agbabain kaniak, Tinang. Nakadungdungngoka ngamin unay kadakami, Buying. Banag a pakaragsakak la unay. Buying, agdamagak manen a, ket sapay koma ta dikan aglibak pay. Ammokon ti damagem, Manang, no pudno nga adda nobiak. Ay, ibagak man laengen ti agpayso. Wen, Manang, adda nobiak. Adda met la gayam. Ngem apay nga iliblibakmo pay laeng kada nanang ken tatang ti kaaddat nobiam? Dimo pay la ibaga ti agpayso? Saan pay nga ita, Manang. Basta dimo pay la ibagbaga, ta saanak pay a nakasagana. Urayek ti umno a panawen a panangipudnok ti amin kadakuada. Apay, Buying, kasla aburidoka met, barok? Kua, Nana Nora, adda laeng pampanunotek. Pampanunotem nga? Ti maipapan kadakami iti anakyo, Nana. Naammoanda ngaminen iti balay nga addan nobiak. Ket kayatda a maam-ammo ni Tinang. Ay, ket sika, no kaano nga ipasiarmo da Tinang idiay balayyo. Ta nay, Kasla magagaran diay anakko a makaam-ammo kadagiti dadakkelmo, barok. Wento, nana. Saan pay siguro nga ita. Boyeng, kaano ngay a yam-ammonak iti pamiliam? Saan pay nga ita, Tinang. Addanto latta panawen. Apay, adda kadi parikut, Boyeng? Awan. Basta isaganaanta pay a naimbag dayta. Saanta koma a bigbiglaen ida. Ne, agbusbusinan ni bayokaw. Mapankami nagbiahe. Panawankay manen, Tinang. Sige, agan-annadka, Boyeng. Tatang, adda naammoak maipapan iti nobia ni Boyeng. Ha? Ania kadi dayta, Rita? Balo kanon sa met diay nobiana. Ania? Balo? Ammo kadi ni Nanang Yaw, anakko? Saan pay, Tatang. Dakayo pay la nangibagaak. Ta ne, amangan no agunget no maammoanna. Penkentayo pay no pudno wenno saan. Addakami, Nanang. Kaduak da Tinang. Nobiak. Tinang, isu ni nanangko. Agmanoak, Nana. Sige, sumrekkayo. Agem, ne, adda met kaduayo nga ubing. Kabsatmo kadi, balasangko, wenno kaanakam? Anakko, Nana. Ania? Apay ngay a saan nga imbagbaga ni Boyeng a balo gayam ti nobiana? Nanang, relax. Agtanangkayo. Kababain. Amangan no mangngegnakayo ti nobia ni Boyeng. Nagadu a mabalinna nga armen. Daydiay pay. Ay, ania metten. Saan nga agpampanunot ti kabsatmo, Rita? Nanang, ay-ayatek ni Tinang. Isu ti nakariknaak iti pudno nga ayat. Dika agpampanunot, Boyeng. Nagadu a babbalasang dita a mabalinmo nga armen. Daydiay pay met a balo ti napilim. No siak, awan parikut iti dayta. Suportadoak kenka iti aniaman a desisionmo, anakko. Basta pakaragsakam la ketdi. Maysaka met a saan nga agpampanunot, Sintong. Baket, ania't mabalinmo ngay no isu ti kayat ti anakta? Madlaw met a nasingpet ni Tinang. Wen, Tatang, Nanang, nasingpet ni Tinang kaniak ken ay-ayatennak met. Ket kasano laengen ti biagyonto, Boyeng? Dimonto pay kabaelan a pakanen ta bagim. Nangalaka pay laeng met iti dua a pakanem. Sa pay nakasadsadutka. Agbalbaliwakon, Nanang. Dikay madanagan, ta aggagetakon a kanayon. Ala, dimo ikankano ni Nanang, Boyeng. Gagangay laeng ti kasdiay a diarna, ta naklaat la siguro. Dina ngamin pagarupen a kas ken ni Tinang ti inaremmo. Awan met ngamin ti makitak a parikut iti dayta, Manang. Ti met la ta addat anakna ken ti kinabalona ti ibagbaga ni Nanang a rason. Ket no siak, maawatko met ti anak ni Tinang. Nakasaganaak a tumakder a maikadua nga amana. Wen, awan problema iti dayta, adingko. Isu a paatiddogem pay ti pasensiam ken ni Nanang. Makaamiristo met laeng daydiay. Baket, apay a nagadayaw ti turong dagiti matam a kasla nauneg ti pampanunotem? Diak pay la maaklon ti nobia ni Boyeng, lakay. Bay-am kadin ti anakta no aniaman ti planona iti biagna. Ken nakunana met nga agbalbaliwen. Madanaganak laeng, lakay, ta amangan no dina kabaelan a biagen dagiti agina. Apay, awan panagtalekmo ken ni Boyeng nga anakmo? Adda met ketdi a, lakay. Ngem, Liklikam ngamin ti agpanunot iti saan a nasayaat, baket. Ania ti ammom? Amangan no agbalbaliwen nga agpayso. No kasta, planoyon ti agkallaysa ken Tinang a nobiam, Boyeng? Wen koma, Tatang. Ay, ket kaano ngarud ti planoyo a panagkasar? Inton umay a bulan koman a, Nanang, uray simple la a kasar. Ti napateg, makapagsimpakami. Ket no kasta ti planoyo a ket makaammokayo ngarud, anakko. Mayatkami ken ni tatangmo dita. Agyamanak ta umannugotkayon nga ikasarko ti nobiak, Nanang. Ket isu met ti kayatmo. Awan mabalinmi a. Basta ti karima, anakko, agsingsingpetkan. Wen, Nanang. Promise. Nanang, dakayo pay laeng ti makaammo iti anakmi ken Tinang a, ta mapankami pay idiay bangkag ta leppasenmin ti agmula iti nateng. Ala, wen, anakko. Saan a bale ta nasingpet ti anak ni Tinang ken nakaay-ayat. Naglabit gayam nga ubing. Uray saan a maaw-awatan ti ibagbagana, sao latta a sao. Wen ngarud, maikawa ngarud ni abalayanyo, ta awanen idiay balayda ti apokona. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambannog a kunada. Tinang, pasensiakan a no aniaman ti naibagbagak iti kallabes, balasangko, wen? Idi laeng daydiay, saan itan, ta napategkayo metten kadakami. Awan kaniak daydiay, Nanang. Lipatenyon dayta. Ken gapu kenka, nagbalbaliwen toy anakko. Gimmageten, saanen a kas idi. Papananna ngay no di agbaliw, Nanang? Sapay masikogakon. Ha? Agpayso? Ay na! Addan ading ti anakmo. Ay na, kaslanto met la koma iti anakmo Kabibo ti ipasngaymo a kabsatna. Ay na, dika ngarud unay agbambannog, balasangko, a. Agawidka a dagus, wen? Wen, Nanang. Ala, kakabsat, mangankayo laeng. Dikay agbabain, a. Adu ti naluto a makan. Uy, Mare Luz, agpunggaka pay a, adu pay ti taraon. Wen, Mare, happy birthday manen a. Nabsogakon. Namin-aduakon a nagpungga. Ay, ayan dagiti annakmo ngay? Nanganda kadin? Ay na, dagidiay da man, o. Agay-ay-ayamda. Nalpasdan a nangan. Ay, nagariwawakayo. Kitaenyo met a bassit, ta ni, adda kaarrubayo a madisturbo. Ay, sus! Agunget man dayta kaarrubatayon, Mare. Apay, dimo inayaban aya? Inayabak, Mare, ngem di met immay. Kaslayto met agraraman, kundi pa-birthday. Papaketankayon, ngem aghanda-handakayo pay la ngamin. Nariwawakayo. Ay, unayen dayta, lakay. Mangrugi manen a sumanaon. Ay, inka itulodan iti kaninna, Mare. Ay, mandiak. Narigat ti mapabainan ania. Ammokto met la a dina awaten ti ipadigok, ta ammokon ti style dayta a kaarrubatayo. Apay, dikay pay la agawid aya? No nalpaskayon a nangan, agawidkayon, dikay aguummong dita nga agmamarites. Tsismosakayo. Ay wen, Tata Saldo, agawidda inton madamdama. Agpalpada la bassit. Ay na, agawidkamin, Mare. Saan a bale, ta nalpaskamin a nangan kadagiti annakko. Ay na, pasensiakayon a, Mare. Ay, ala, kakabsat, ta ngay adu pay ti taraon, ag-take out kayon. Adda supot dita lamisaan. Ay, grabe met daydiay a Tata Saldo. Uray adu ti bisita, agsasao latta iti saan a maiparbeng. Aglablabes daydiay a lakay. Inton kuan, inikkakon ni. Ay, saan a. Agparbengka, tapno dika mailaw-an. Grabe ti ar-aramidenna. Ammona a birthday party, sumanao. Saan met a rabii ti panagpaskenta. Aldaw met, ngem agreklamo latta. Ala, bay-amon. Narigat a tutupan ti kas kenkuana, ta saan a makaaw-awat daydiay a kaarruba. Dagita awanan bain a kaarruba, a. Nagalas ti aramidda. Ditoy pay paraangak ti pagiwaraanda iti ukis ti lamutenda. Ay na, ngumato manen ti bipik no kastoy laeng. Isu ngarud a liklikam ti agpungtot kabagis tapno saanka a ma-high blood. Ta sino met ti saan a ma-high blood iti kasta nga aramid dagita a kaarruba ngay? Awan babainda. Ala, bay-amon. Saan a dayta ti pakadadaelan ti aldawmo. Kanayon nga ar-aramidenda ti kasta. Diak lagtagtagari, ngem agruamdan. Paaladamon toy solarmo, tapno awan makastrek nga agiwara, Saldo. Ay! Talaga a paaladakto. Kapasuron dagita a tattao. Ammok a dagiti manan-annakmon ti nagiwara iti ukis ti biskuit dita paraangak, Mila. Ha? Ay, ala, saan met a napnapan dagiti annakko idiay arubayanyo, Tata Saldo? Napanda! Asino koma ti agiwara idiay no saan a dagiti welwel nga annakmo? Tata? Madayta, inyegko ti nagukisanda iti biskuit ken candy. Sika ti mangibasura kadagita. Isurom ngamin nga agibasura dagiti annakmo. Loko dayta a Tata Saldo. Kinwarana metten dagitoy basura ditoy ayan ti ridaw. Apay, ania daydiay, baket? Ay, ni Tata Saldo a, pabasulenna dagiti annakta a nangiwara kadagitoy idiay arubayanna. Isu nga inyegna ditoy. Ne, apay, nakitana dagiti ubbing a napan idiay? Ay, diak ammo a. Ngem saan met a rimrimmuar dagiti annakta. Ta imbagak a didan mapmapan idiay paraangan ni Tata Saldo. Anian daydiay a lakay? Ay, gapu ta nakitana idi a nagiwara dagiti ubbingta idiay, isuda metten ti pabasulenna. Ay, bilinem lattan dagiti annakta, saanda a mapmapan idiay paraanganna. Ni, sika met gayam ta sarsarunuek, Mare Mila. Naggapuam? Ay, dita man istor, Mare. Napanak gimmatang iti mantika. Ni, ala! Nalipatak metten tay mantika a ginatangko dita istor, Mare. Unay met a kabawkon. Ah? Ania? Ket inka sublien a, Mare. Ay, awanen. Kumabawen toy kumare, Mare. Hoy! Dikay man koma natawa a lumabas ditoy paraangan. Ha? Asino ti katatawaanyo? Siak? Ala, saan, Tata Saldo. No lumabas kayo, lumabas kayo laeng. Dikay koma natawa dita. Nagalas ti aramidyo. Ala, agsinata ditoyen, Mare. Agawidakon. Innak met sublien tay nalipatak a ginatangko idiay istor, Mare. Ala, mapantan. Apay a tunggal umayak ditoy balaymo, kabagis, ket agpupudotka? Ay, kasano aya ket makapaestres dagita kaarruba? Awan pay limpio a kaarruba. Sakit ti ulo ti ipapaayda kaniak. No apay ngamin nga adda kaarrubak ditoy. Awan met idi kaarrubak, ngem ita nagaduda. Ay, ket kapilitan a, ta nagatangda ket ngarud dagiti solarda. Isu a nagpatakderda iti babbalayda. Maymayat ti awan kaarrubana, ta adda peace of mind. Ket ditoy ngarud ti ayan ti balaymo, di aganuska. Suruem koma ti makibagay kadagiti kaarrubam, kabagis. Isuda ti makibagay. Asinoda koma a pakibagayan? Naglalaingandan. Sika met laeng ti marigatan no adda gurguraem a tao, kabagis. Kasano met ngamin? Bassit la a banag, pagung-ungtam. Kalabanmo amin a kaarrubam. Wen a, ta nagalas ti ugalida. Awan perpekto a tao, kabagis. Isu nga agkikinnaawatantayo kadi. Asino ngay ti agtitinnulong no saan a datayo met la nga agkakaarruba? Ay na, diak kasapulan ti tulong ti uray asino. Adda pensionko a paggatangko iti kanek. Awan ti kasapulak iti sabali a tao. Isu nga uray awan kaarrubak, okay lang. Maymayat ketdi pay a, ta naulimek ti biagko no awan dagita a sakit ti ulo. Sabali ngamin a talaga ti ugali daydiay a kabagisyo, nanang. Pati dakami a kaanakanna, kagurana. Ala, aw-awatenyo lattan ni angkelyo. Laklakayanan ngem di pay la agbalbaliw. Manipud ubbingkami, kasdiayen ti ugalina. Inlaklakayna ti nagalas nga ugalina. Ala, dimon guraen diay angkelmo, anakko. Aw-awatentayo lattan ta kasdiay ti ugalina. Bareng makaamiristo met laeng. Luz, kitaem ti agpilay-pilay a lumabas. Ha? Ni Tata Saldo met. Kasla agkakapsut. Madlaw a marigatan a magna, Mare. Damagem man no papananna. Sikan a, mabutengak. Ay, Tata Saldo, papananyo? Ken apay nga agpilay-pilaykayo? Addan sa met rikriknaen ti bagiyo. Wen, masakitak. Nasakit ti sakak, ti siketko, ti tianko. Apay aya, ania't problemayo? Ay, no kayatyo, tulongandakayo. Madlaw ngamin a marigatankayo ket. Ay, diak kasapulan ti tulong ti uray asino. Diak kayat ti makautang kadakayo a mamarites. Ditakayon? Ala, naggayad diay libbina a pimmanaw, mare. Wen ngarud. Ay, unayen. Sabali a talaga ti ugali dayta a kaarrubatayo, Luz. Kumusta, ipag? Nay, Bayaw Andoy. Sika met gayam. Ay, sumrekka, a. Long time no see, bayaw. Ita laeng manen a nakaumayka. Ay, wen, ipag Feli. Ta manipud natay daydi lakaymo a kabagisko, diak metten im-immay. Ta awan metten daydi kabagisko a paspasiarek ditoy. Ngem ita, adda rason, isu nga immayak. Ket no mabalin, makipagnaedak pay laeng ditoy balaymo, ipag, ta agbirokak iti customer-ko ditoy. Ah, customer nga? Apay, adda business-mo, bayaw? Ay, agbadbody massage-ak, ipag. Agsingirak met iti bayadko a kas tangdanko nga ag-massage, ta narigat met ti kasta a trabaho. Makabannog. Ah, kasta aya. Ket ania't pamay-am ngay? Agsursurka? Wenno agayabka iti customer ditoy balay? Uray agsursurak, ipag, tapno makaaduak iti customer. Ah, ket ala a, bayaw, makaammoka ngarud. Taraki met latta ni Uncle Andoy nga uray lakayen, ania, nana? Wen a, ta nalaing met ngamin nga agdala ken nadalus iti bagina. Wen ngarud, kasla baro no agporma. Sabagay, guapo met ta talaga ni Uncle Andoy nga uray lakayen. Wen, ta idi kaub-ubinganna, adu ti agkursunada kenkuana, ta talaga a nataer ni Uncle-yo. Ngem, apay ngay a naglaklakay a baro, nanang? Ay, dayta ti diak ammo, anakko. Hello, ganda. Agpamasaheka. Ha? Ay, asinoka itayen? Siak ni Andoy, ipag ni Feli a kalugaram. Agmasmasaheak, kabsat. Nalipatannakon? Ay, sika tay kabsat daydi bayawko a Tinong. Amangan no kayatmo ti agpamasahe. Ay, talaga. Ay, sige. Sumrekka ta masahenak man ngarud. Nabayagen nga agbirbirokak iti mangmasahe kaniak. Nagsakit ti entero a bagbagi. Ay, eksakto ngarud a, kabsat. Nakitkitaka idin, ngem diak ammo ti naganmo. Ay, kua, Saldo ti naganko. Ngem uray Salda kunam lattan. Ha? Ay, ala, Salda. Siak met ni Andoy. Ala, rugianka ngaruden a masahen, Salda. Luz, himmala. Ha? Apay, Mare Mila? Kitaem diay naunget a kaarrubata, a. Mayat ti aldawna. Kumananta. Ita la a mangngegko nga agkanta dayta a lakay. Ay, wen ania. Ngem, adda nangngegko a damag, Mila. Manipud masmasahen ni Tata Andoy a bayaw ni Nana Feli, nagbalin kanon a naragsak. Ania? Apay ngata ngay? Ket agayat siguro a ken ni Tata Andoy. Ania? No kayatmo, Andoy, ditoykan balayko nga agnaed. Ta ammom la ngay, amangan no adda maibagbaga ti kabagisko kenka gapu iti panagnaedmo idiay balayna. Wen ngarud, Salda. Ken amangan no atapen dagiti tattao nga adda nagkinnaawatanmi ken ni Ipag Feli. Kagurak a denggen dayta. Ay, no kasta, saanmo a type ni kabagisko. Pulos met a, Salda. Ay. Iti ania a gapu ngay met? Ay, nabaket ngaminen ni Manang Feli. Kasano, ditoykan balayko nga agnaed? Ay, ket wen a. Thank you ngarud a, no kayatnak nga agbalin a kabbalay, Saldo. Basta diak kayat nga adda makita a kakuyogmo a babai. Iti ania a gapu? Pakpakawan met a. Awan hiligko kadagiti babbai, Saldo, este, Salda. Ay, ay na, nagmayat a denggen. Mayat a no kasta. Ay, Mila, Luz, umaykayo iti balay, ta agparty, ag-birthday-ak. Ah? Ni? Ay, ket wen a, Tata. Ita man pay nga agselebrarkayo iti birthday-yo, Tata? Sika met. Agselebrarak met, a. Ngem, diak la iyay-ayab. Ket naimbag man ta agawiskayo itan. Wen a, ta naragragsak met laeng no adutayo a mangselebrar iti kasangayko. Hoy! Mayat ngarud a no kasta, Tata. Umaykayonto. Masapakayo, ta agpa-gamesakto pay, sakbay ti pannangan. Nanang, adda sa met nagkinnaawatanan da Uncle Andoy ken Uncle Saldo? Awan, tinamagko ken ni Uncle mo Andoy, awan kano. Apay ngarud nga agnanaed idiay balay ni Uncle Saldo ngay? Ket pinagnaed kano ngarud ni Uncle mo idiay. Simmingpet payen ni Uncle Saldo manipud kadkaduana ni Uncle Andoy. Addan sa met limed a nagkinnaawatanda. Ay, diak la ammo a, anakko. Adda met pagsayaatanna no bilang laeng, Nanang. Ngamin, simmingpet ni Uncle Saldo. Umanisem payen. Ken pasaray agpadigo payen iti masida. Nadlawko met ngarud dayta, anakko. Ay, kasdiay met la gayam ti agas ti kinauyongna. Ti maaddaan iti inspirasion. Jowa met gayam ti solusion dayta. Yes. Andoy, agbilbilangka manen iti kuartam. Wen, Mark. Adda met naurnongkon sika. Tangdanko a nagbadbody massage. Talaga a makaurnongka, a, ta dika met agasgastos ditoy balayko. Libre met ti panagnaedmo ken ti kanem. Wen ngarud, nagsingpetka ngamin kaniak, Saldo. Andoy, nabayagtan nga agkabkabalay, ngem agingga ita, awan pay la't first move mo. Ha? Ania first move nga ibagbagam, Salda? First move, a. Imposible nga awan uray bassit a riknam kaniak. Awan kadi panagayatmo kaniak? Ta no siak, adda, dakkel. Ania? Ay! Hoy! Apay nga agkatawaka? Ay, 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 pasensiakan, Salda. Ngem, apay koma nga agayatak iti padak nga, ay, ay, nagrigat met ngaminen aya ti kastoy. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Nabayag nga inlimedko daytoy a kinatao, friend. Isu a diak nangas-asawa, ta agpada ti kinataota. Ay, no kasta, badingka met a kas kaniak, Andoy. Awan. Isu a no binaliwam iti Salda ti naganmo, Andoya, kunam met kaniak. Ay, diak la impagarup. Ay, pumanawka ngaruden, Andoya. Ha? Saan a ditoy balayko ti pagyanam. No kasta, nagawiden ni Uncle Andoy, Nanang? Wen, Roy. Agpadada kano ken ni uncle mo a Saldo. Ngem, pudno ngata aya ti imbaga ni Uncle Andoy ken ni Uncle Saldo? Wen siguro, a. Ta idi pay la a nadlawko dayta ken ni Bayaw, medio baien nga aggunggunay. Isu siguro a saan a nangasawa, ta kasdiay ti riknana. Ay, awan man ngaruden, a. Umuyong manen ni Uncle Saldo, Nanang. Ha? Pagkunaam met ngay? Ay, ket siempre, awanen tay inspirasionna. Pimmanawen. Bagbagaanyo dagita annakyo, ta dida umay agiwarawara ditoy arubayanko. Nay, kabagis. Agpungpungtotka manen. Makapasuron dagita nga annak ti karuba. Dida ammo a bagbagaan dagiti annakda. Diay la agpapaanaw a ti ammoda nga aramiden. Ay, high blood-ak manen. Ay, maulawak. Ay, sus! Dika ngamin agunget-unget, ta talaga a ngumato ti presionmo no kasta. Madidiriknak, maulawak. Ket kellata simmakit ti teltel ken ulok. Ay, sus! Ipanka laengen idiay ospital, kabagis! Agyamanak iti tulongmo, kabagis. Awan aniamanna, kabagis. Asino koma pay ti agtinnulong no saan a data nga agkabagis? Naimbag ta mild stroke laeng ti napasamak kenka. Ay, wen ngarud. Kasanoak laeng no diakon makakunail? Liklikam ngamin ti kanayon nga agpungtot a, kabagis. Makapadakes kenka ti kasta. Wen, naamiriskon dayta. Ket sorry a gapu iti ugalik. Ikarigatak ti agbalbaliw. Ikarigatak nga ikkaten dayta nga ugalik. Wen a, rumbeng laeng, kabagis. Ta naim-imnas met laeng ti agbiag no awan kaapam, no awan kaungetmo. Sika met laeng ti marigatan no adda kaguram a tao, saan aya? Pudno ti kunam. Awan husto a turogko, ta pampanunotek dagiti kagurgurak a tattao. Ken bassit la a diak magustuan, agungetak a dagus. Makapadakes iti salun-at ti kasta, kabagis. Isu nga agbalbaliwkan, ta sika met laeng ti marigatan no kastaka. Wen, ikarigatak ti agbalbaliw, kabagis.